I ddechrau, bydd eisiau sesiwn, cordyn gwyrdd neu gwifren, mwsogol neu mos, a cylch torch. Bydd eisiau clymu'r cordyn neu gwifren sydd gyda chi i'r cylch torch i ddechrau. Yna mae angen rhoi'r mos dros y cylch. Yn ofalus, bydd eisiau rapio'r cordyn neu gwifren o gwmpas y mos trwy'r cylch torch ac o dan, a wneud hyn yr holl ffordd o gwmpas y torch, tan fod y mos yn aros yn ei lle. Cofiwch i clymu'r cordyn neu gwifren cefn y cylch torch unwaith mae'r mos yn aros yn ei le. Dylse fe edrych bach fel hyn. Peidiwch â becso am weld y cordyn, bydd y gwyrddni yn gorchuddio hwn. Bydd eisiau casglu gwahanol gwyrddni o'ch ardd, neu pan rydych mas am wag. Dyma beth nes i ffeindio, bach o celyn a conwydd a planhigion gwyrdd arall. Rwyf wedi paratoi y gwyrddni yn barod am creu'r torch, trwy torri nhw lan mewn i meintiau hyd llaw. Dyma ni'n barod i dechrau roi'r gwyrddni ar y torch. Bydd eisiau'r gwyrddni, y torch, ac hefyd y cordyn a'r secateurs. Bydd eisiau clymu'r cordyn i'r cylch torch. Dyma'r clwmpen cyntaf i mynd ar y torch. Nes i defnyddio 3 gwahanol gwyrddni ar gyfer pob clwmpen. Rhowch y clwmpen ar ben y cylch torch. Yna cymerwch y cordyn a mynd dros y clwmpen, trwy'r cylch ac o dan y cylch torch, a tynnu'n dyn. Gyda'r clwmpen nesaf, gosodwch e lawr y cylch torch o'r clwmpen diwethaf, yn rapio'r cordyn eto dros y clwmpen, trwy'r cylch ac o dan y cylch torch, ac yna'n tynnu'n dyn unwaith eto. Ailadrodd hyn tan ydych wedi dod yr holl ffordd o gwmpas y cylch torch. Yna, clymwch y cordyn i'r cefn y cylch torch. Nes i addurnod torch fi gyda orenau. Gallech chi addurno eich torch gyda unrhyw beth. Nes i roi'r orenau yn y ffwrn ar tymheredd isel am cwpl o oriau tan bod nhw wedi sychu i gyd mas. Bydd eisiau gwifren i roi eich addurn neu ffrwyth ar eich torch. Rhowch y gwifren trwy'r addurn neu'r ffrwyth a clymu i'r cefn y cylch torch. Dyma'r torch cyntaf i fi greu. Cymerwch eich amser a chwarae o gwmpas gyda syniadau chi. Does dim ffordd anghywir i'w greu. Pob lwc!